Almi mmuteɣ i d-luleɣ. Azul a talwit. Ẓriɣ, ẓriɣ d awezɣi ad iyi-tsemḥeḍ ayen i m-xedmeɣ di tesnawit. Meɛna, aql-i usiɣ-n ɣur-m s wul zeddigen akken ad m-in-sutreɣ ssmaḥ. Ala Ṛebbi i yeẓran amek i tenneqlab tudert-iw seg wass-nni. Annect i kem-jerḥeɣ ay ḥeqreɣ iman-iw. Taneɣrit-nneɣ tessewḥac imi ulac-ikem. Kkseɣ acebbub-iw akken kan ad am-d-iniɣ aql-i yid-m di tegnit-agi i la tesɛeddayeḍ. Tagnit yiwen ur yeḍmin iman-is, ur tt-yettidir. D tamsalt ur yewwi umdan s ufus-is. Ur yelli wayen iɣef ara tessetḥiḍ ma tuɣaleḍ-n ɣer leqraya. Tenna-yi-d yemma, akken yebɣu yili, aṭas i yeḥlan seg waṭṭan-agi, ma beggsen s tebɣest, ur fcilen ara. Aql-aɣ yid-m. Ur s-qqar ara weḥd-m ay telliḍ. Am ass-a, ad n-tuɣaleḍ ad tkemmleḍ leqraya-m. Smina thedder, talwit tettru. Acu kan imeṭṭawen n tikkelt-nni d imeṭṭawen n lferḥ. Kksen-as lweḥc, deg-s ssemɣin-d tazmert meqqren swayes ara tqabel lussan-nni. Iyya-d a Smina, ṛwaḥ, qerreb-d, qerreb-d ad kem-ɣeẓẓeɣ, ad d-naleɣ cwiṭ tibṣelt-nni-inem, i as-tenna talwit. Dɣa din, ḍsan-d yakk wid yellan dinna. Ma d amejjay-nni iwumi tessawal yemma-s n Smina, iger-d afus-is, yerna yeggul ma yeṭṭef dduru deg udawi-ines. Yuzen-itt ula ɣer Fransa. Ur wwiḍen ara sin yiseggasen, dɣa teḥla, imi zik i as-faqen, ur yelḥa ara deg-s aṭṭan, ur yelḥa ara deg-s aṭas, akken kan i tt-id-yebda. Talwit tkemmel leqraya-s, teffeɣ-d d tamejjayt n tnefsit. Tezga rrif n wid iḥuza waṭṭan-agi, tettak-asen afud ama i nutni, ama i twaculin-nsen. Ula d acebbub-is, teggul ur tṛebba imezran-is. Tettseṭṭil am qcic. Ma d Taseɛdit, teffeɣ-d d taselmadt n tmaziɣt, tesɣaray deg tesnawit deg Wat Yiraten, anda akken ay teɣra. D tukkist seg tullist iwumi isemma Armi mmuteɣ i d-luleɣ. War ma nettu, Racid Isaɛdi, d mmi-s n Larebɛa n At Yiraten, d aselmad, d amaru, akken i d-nenna, yura-d yiwen n wedlis umi isemma Tejreḥ tasa, ideg i d-ddant rebɛa n tullisin, aḥric neɣ amur, yura-tent-id s tlatinit tamɛemrit, aḥric nniḍen yura-ten s isekkilen n tifinaɣ. Deg-s kan ukuẓet n tullisin, tamezwarut isemma-yas Targit, tis snat Tejreḥ tasa, tayeḍ-nni Si ṭṭlam ɣer tafat, u taneggarut d tagi ansi d-nekkes tukkist-agi-nni tamecṭuḥt iwumi isemma Armi mmuteɣ i d-luleɣ. Ihi, ilmend n uḍris-agi, iban d aṭṭan i la yettḥazen aṭas ass yecban ass-agi. D acu, nekk s timmad-iw ad d-iniɣ, ad d-ifk Ṛebbi ccfa i yimuḍan. Ur stehzayem ara kan. Walim d acu tettettem. Ssizdigem tuččit neɣ tagella send ad tt-yawi ufus ɣer yimi. Tanemmirt-nwen.